Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe, at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' li k'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li jun k'amok a'in yooqo chi na'leb'ak ut yooqo chi xjultikankil b'ayaq li k'aru xqatzol chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu li na'aatinak chirix xtawb'al ru li mayej. Li qaversículo naqataw sa' li hu Apocalipsis capítulo 5 versículo 9 ut neke'xb'icha jun li ak' b'ich yookeb' chi xyeeb'al aak'ulub' xchapb'al li hu ut xteeb'al eb' li xtz'apleb' xb'aan naq katkamsiik ut rik'in laakik'el kakoleb' li winq ut li ixq cho'q re li Yos sa' xyanq chixjunileb' li xteepal ut xtenamit li ruuchich'och' yalaq chanru neke'ilok ut neke'aatinak. Li Santil Hu naxsaqanob'resi chiqu naq ka'ajwi' li Qaawa' Jesús naruhank chi k'ehok re li qakolb'al, xb'aan naq ka'ajwi' a'an li tiik xch'ool. Li xyu'am sa' xb'een li ruuchich'och' a'in tiik junelik naq kiwank maak'a' junaq li xmaak, maak'a' junaq li xpaltil, kixk'utb'esi chiqu chanru naraj li Qaawa' Dios naq toowanq. A'an li yeeb'il chaq chirix jo' li karneer li maak'a' junaq li xmuxulal. A' li kipatz'e'k reheb' eb' li xtenamit li Qaawa' Yos, naq sa' li mayejak tento naq te'xk'am junaq li xul re li xmayejeb' li maak'a'aq reek', xb'aan naq yo chi xjalam-uuchinkil li Qaawa' Jesus li Ralal li Yos li maak'a' xmaak. Xb'aan naq li xraqb'a aatin li Qaawa' Yos naxpatz' li xyu'am li ani xmaakob'k. Sa' li hu Apocalipsis capítulo 5 versículo 5, b'arwi' naqataw naq li qawa' Juan ki'ok chi yaab'ak chan, kiyehe'k re naq xkanab'aaq li yaab'ak xb'aan naq li kaqkoj re li xteepaleb' laj Judá a'an kiruhank chi q'axonk. Li qatzolb'al a'in nakoxk'am chi xk'eeb'al reetal jo' yib'al tz'aqal ru li qamaak, li qamaa'usilal chiru li Qaawa' Dios. Maajun chik kiruhank, maajun chik taaruhanq chi xb'aanunkil junaq li k'anjel re xkolb'al li poyanam. Maajun li winq li truuq chi xkolb'al rib' xjunes. Ka'ajwi' sa' ruq' li Qaawa' Dios wank li xk'uub'ankil chaq ru li ch'a'ajkilal a'in, xb'aan naq wi wank raj junaq chik li na'leb' li kiruhank chi xb'aanunkil li Qaawa', kixb'aanu aj raj wi'. K'a'ut? Xb'aan naq k'ajo' naq kooxra, jo' naxye li hu Juan 3:16. Qak'ehaq b'i' reetal naq sa' chixjunil tz'aqal li choxach'och' maa'ani li kiruhank chi b'aanunk re junaq li k'anjel re xkolb'al li xyu'am laj maak chiru li kamk chi junelik, ka'ajwi' li Qaawa' Yos. Ut jo'kan naq moko kixk'oxla ta ka'sutaq, kixkanab' naq li Yos alalb'ej taakamq sa' xk'ab'a' laj maak. Naqanaw naq li xq'etb'al eb' li xchaq'rab' li Qaawa' Yos nakooxkanab' nakooxk'e sa' li tojb'amaak. Ab'anan li kixb'aanu li Qaawa' Jesús re qakolb'al naq kikamk chiru li krus re naq laa'o anaqwan tooruhanq wi' chik chi nach'ok rik'in li Qaawa' Yos. Sa' xb'een chik li Qaawa' Jesús li maak'a' li xmaak li maak'a' xmuxulal xyu'am, kit'ane'k li xmaa'usilal li xrahil li maak. A'an li ki'eek'ank re li qaxutaan, li Yos alalb'ej, ki'iiqank re chixjunil a'in, kixk'am chixjunil a'in. Maare naab'aleb' li komon li ink'a' neke'xpaab' naq wank jun li Yos. Neke'xk'oxla naq wanko qajunes sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, ut maak'a' neke'raj re li k'aru wank sa' li qajunsutam. Ab'an li Santil Hu moko ka'aj ta wi' na'aatinak chirix li Qaawa' Yos. Na'aatinak chirix chanru naq kixra li ruuchich'och' a'in toj reetal naq kixtaqla chaq li Ralal chi kamk sa' qak'ab'a'. At was wiitz'in, ka'ajwi' a'an jun chi b'e li nasutq'isink qe jo' poyanam rik'in li Yos laj eechal qe. Ka'ajwi' arin nokooruhan chi xk'eeb'al reetal jo' nimal tz'aqal li maak, jo' rahilal li naxk'am chaq sa' xb'een li qaruuchich'och'. Xoo'aatinak ajwi' chiru li xamaan a'in chirix eb' li mayej li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios. Qak'ehaq reetal chanru naq li Qaawa' kixtz'eqtaana ajwi' chaq li xmayejeb' eb' laj Israel, xb'aan naq muxb'il ru chan li xmayejeb' xb'aan li xmaakeb'. Qajultikaaq naq li qawa' Kain kixq'axtesiheb' ru li rawimq jo' xmayej, ab'an li Qaawa' Dios kixpatz' naq tento naq a'anaq junaq li xul li taahoye'q li xkik'el. Jo'kan tana naq naxye qe li hu Hebreos capítulo 9 versículo 22, ut wi ink'a' nahoye'k li kik', maak'a' kuyuk sachok maak. B'ar raj tixtaw li xkuyb'al li xmaak junaq wi ink'a' ta ka'ajwi' rik'in li xkik'el li Qaawa' Jesus? Ab'an li qawa' Abel Kixtaw ru a'in naq sa' xmayejankil li ch'ina xul li kihoye'k li xkik'el chi maak'a' xmaak sa' xk'ulb'al li yeechi'om a'in naq sa' jun kutan li Qaawa' Jesus li Ralal li Nimajwal Dios tixhoy ajwi' li xkik'el chiru li krus re xkuyb'al li xsachb'al li maak. Wi ta raj ink'a' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus laj Kolol qe, maajun wa raj tooruhanq chi wulak rilb'al ru li Qaawa' Dios. Ma ink'a' raj nawulak chawu laa'at wank chiru li xloq'laj k'ojarib'aal li Qaawa' Dios? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in, chiru li kutan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Ut wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.